Ogieva. Wa bọ khian. Eba wa vbe khian. Ọkpa ka yo nẹ, erha ne ọ kẹre vbe otọ ma ya viọ. I wa vbe ya sẹ kherhe. Ogieva mwẹ. Obọ wẹ vbe da. Egbe mwẹ, ọmọ mwẹ nọ ye. Erha ghẹ na wa fiabọ ma mu emwi rhọkpa. Na dẹ ti mi. Kọ, wa sẹ owa rrie ukhu, vbe mu amẹrẹ ye rẹn ne u ya khuẹ. Wa rherhe rre o, vbe bu. U rherhe rre, u ro tie mwẹ. Wẹ sẹ, u wa rrie ẹzẹ. Wa yo wu mwẹ ba ẹzẹ ni, u sẹ. Ọ wa sẹ egbe ẹzẹ, u wa rhan. Ẹzẹ ne uwa yo ebi wa okeke wẹ ye usun ọkpa. Ogieva mwẹ la, ọnọna iran yo vbene I wa rre emwa na, I mwẹ ọkpọkpa. Wẹ wẹ ne imẹ ya mu amẹ rre eva, I miẹn emwi mu ye rre. La, ọ vbe gba mwẹ iran eva, odẹ ne ima kẹkẹ ne ọ rre ọkpa la. La ye. Ọ ghẹ tua gbe. Ibiẹka rre iran ye. Erriọ iran ye gha rre ibiẹka na. Ediọn ighele, enogie wẹ I khama uwa o, vbene ọ mu ẹwe ne ọ mu ladian, owa ne ọ ghi ye ne ọ mu ladian o, kevbe ọ fi ẹdẹ eke ne ọ dee. Ediọn ighele, enogie wẹ ne I khama uwa, vbene ọ mu ẹwe. Odegbe ne ogie, ne ọ ghi ọ mu ladian o, I ma fi ẹdẹ eke ne ọ dee. Ediọn ighele gbama, ọmọ wẹ, ọmọ wẹ, ne ọ ghi rre ẹvbo na, ne ọ ghi ọ mu odegbe ne ogie, ne ọ mu ladian o, I ma fi ẹdẹ eke ne ọ dee. Ne ọ ghi rre ẹvbo na, ne ọ ghi ọ mu odegbe ne ogie, ne ọ mu ladian o. Ediọn ighele, ọmọ obọ ke ọmọ owẹ ne ọ i rre ẹvbo na, ne ọ ghi ọ mu odegbe ne ogie, ne ọ mu ladian o. Ediọn ighele, ọmọ obọ ke ọmọ owẹ ne ọ i rre ẹvbo na, ne ọ ghi ọ mu odegbe ne ogie, ne ọ mu ladian o. Kevbe ọ fi ẹdẹ eke ne ọ dee. Ediọn ighele, ọmọ obọ ke ọmọ owẹ ne ọ i rre ẹvbo na, ne ọ ghi ọ mu odegbe ne ogie, ne ọ mu ladian o. Kevbe ọ fi ẹdẹ eke ne ọ dee. Ediọn ighele, ọmọ obọ ke ọmọ owẹ ne ọ i rre ẹvbo na, ne ọ ghi ọ mu odegbe ne ogie, ne ọ mu ladian o. Ediọn ighele gbama, enogie wẹ ne ọ ghi ọ mu ẹwe ne ọ mu ladian, kevbe ọ fi ẹdẹ eke ne ọ dee. Egbama ighele ediọn, enogie wẹ ne ọ ghi ọ mu ẹwe ne ọ mu ladian o, kevbe ọ fi ẹdẹ eke ne ọ dee. Enogie nọ, wẹ nọ, ne ọ ghi ọ mu ẹwe ne ọ mu ladian o. Ẹvbo. Enogie nọ, wẹ ne ọ ghi ọ mu ẹwe ne ọ mu ladian o. Ee, a miẹn ne ọ sunu vbe iko vbe na. Ẹmwata. Odẹ ọmwa ne ọ wa di, di, ọ wa rhan aro, ọ mu ẹwe nẹ. Ne ọ ya rrie o. Ọmwa ni ma je wẹ ẹse at all. Ma wẹ ẹse nian. Ẹn? Ẹo, ọ wa le ya fẹẹfẹẹ ẹvbo na, ọ ma miẹn wẹ, ọ ma miẹn wẹ vbe dẹkun, ọ ma miẹn wẹ ọkpa vbe mu, wẹ gbe ẹto ọkhu ẹ mu, na wẹ, na wẹ ta, agbe yọ na, ekẹ. Ẹ gbọ ni. Ne ọ vbe to ogọ ni deghẹ vbe nọ. Tama vbe jaja, jaja, wẹ, ọ ghe Osanobua mwẹ nọ, ọ ma gbe odugbo, ma gbe odugbo, a na, I na mu ẹwe. Ẹ ka ma, iran ma ye kugbo rria. Iran vbe kpẹvbe na o. Ba iran vbe lele iran vbe a khian. Ma vbe yo, ma vbe yo vbene ogie rre ne iko ma vbe tie na. Nene ọna wa, ọ vbe kpẹgbe nẹ vbe otọ. De na rhie, a vbe si ẹvbo da, ọ si ẹre ya na na. Eh? Ine ọ si ẹre ya fẹfẹ na, a na miẹn wẹ egbe ẹwe ne ogie mu otọ na, ma i miẹn wẹ. Eni ma rẹn yẹn ọmọ ka, ọ gu ediọn. Ogie ma wu, ma nẹ itiọnrẹn ra ikha mwẹ. Ọ khian do ta wẹ iran ya suẹn iran. Iye, avbe erha ọvbọ na. Emwi ma he sunu vbe ẹvbo na dẹ, wa miẹn otọ ẹre. And emwi ma vbe de ne ogie sẹ emwi na. Ọ ma wẹ a ya khuẹ ne ma ya diko, ne a gualọ otọ ke si ya khuẹ. Ẹdẹ ke eva ne ọ dia ọghe ẹdẹ na bo. Wẹ ke sẹ ẹdẹ na bo rhirhian. A miẹn otọ ne ọ mu ẹwe ne ogie. Do ya ghi rhie, a ghi rhie ọre. Iran ọghe wa mu irẹn ẹvbo na rrie otọ, ọ ya zẹ orhuẹn nọ khian. Ọmọ o, de ne ọ khin, ọ i vbe ta, ọ ma i vbe ta, ọmọ, ọ kẹkẹ enikaro vberriọ nọ. Akpọlọ ibiẹka na, iran kpẹgbe odigbo ne iran yo na. Ẹ ni ya viọ erhan na ye emwa. A wẹ ẹvbo, iran khian rrie o. Ẹ na ko gie erhan na ye emwa na ke do a dee. Ẹ na mwa ye emwa. Ẹ ni erhan na sẹ, dọmọ ne ọ ghi vbe a die emwa na do viọ vbe erhan na. I na wẹ ne irẹn ko wẹ amwẹ ne erhan kọn, ọ ka sisi obui. Ọ ke sẹ ẹdẹ ne iran bu, irẹn ko dọ, irẹn ko gha yo erhan na. Ẹ i ya mwa ye emwa na. A i wa di ibu vbe aro mwẹ, iran viọ ẹre. A i vbe sẹ emwa na do gha viọ na erhan. Ọmọ o, ni dọlọ yi sẹ. Ẹhẹn. A gba wa mwẹ kiko ni gele vbe ye rre na. Iran mwẹ iko ni ọ rre ne do nọ ẹn, ẹ i khian hẹ iko ne iran yo. Deghẹ iran ye ruẹ o, de iran ghi wẹ nian, rhunmwuda ne ọ sunu na ghẹ ẹwe ne ogie mwa ya ruẹ ehọ, iran wa duẹ mu. Ee, dọmọ ne ọ khian vbe ya ru ni. Ivbi ẹvbo na. Ma ya yi, erha ikha, ivbi eghọn na ni wa vuọn erha ne ọ wa gbe job sua ba khian na. Ẹmwẹ iran i wa tae, a wẹ iran ma vbe uhunmwu. Ivbi eghọn na khian wa mu ẹwe na, ohan ma mu iran. Iran na wa mu ẹwe, ẹwe ne ogie iran na mu. Ah. Ma rẹn o, ya gie ẹkiko rre nẹ, ne imẹ nọ vbene iran ghi khian re. De iran ghi wẹ o, de iran ye wẹ o. Ọmwa ne ọ wa di, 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 di vbe ne ẹbọ na ne ọ wa ro re na wa ye, ọ wa diẹn, ọ wa tẹn ẹwe, ọ wa mu. Ovbi ẹvbo na rrọọ ne ọ khian muẹn, rhunmwuda ẹbọ ne ọ rre ẹvbo na, iran ya bẹghe ẹre. Ivbi eghọn na ne iran si vuọn ẹvbo na na, iran ni ọ khian mu ẹwe na. Iran ni, ọ mu ẹwe na. Ọ sẹ, usan ru iran ma bọ mwẹ. Ọ rre nọ ẹn. Wa vbe khian sẹ mwẹ nẹ, ẹvbo vbe ogie na mu. Amiọn. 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 Mata. Ẹvbo wa khian, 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 ne ọ wa khian bu wa. Amiọn. Mẹ ma miẹn emwi na fo. Ne I ya danmwehọ yi gha hẹn sẹ ẹvbo. I ma vbe Amiọn na, ẹ. Amiọn. Enogie adọkpẹ. Enogie adọkpẹ. Enogie adọkpẹ. Ọ ghi gba egbe. Enogie adọkpẹ. Gharọ. Gharọ. Igue. Igue! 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 Ẹgẹgẹ! Wẹ bọ kpọ! Wẹ bọ kpọ! Wẹ bọ! Iya. Oko. Ẹ oko. Ọwọ obu. Ọmọ ayé lóge lọmọ ẹmọ ya ghọmọ. Ọ sunu yi. Ẹ, wa do. Wa tọ kpẹ oge na. Ivbi ukpẹdẹ a nọ. Ne ya mu odẹ sẹ ne I ladian. Ọmọ odẹ gbe. Ukpẹdẹ a, ẹ rre nọ ẹrọ, ne u ya mu odẹ gbe. Ne u mu ladian. Wa tọ kpẹre, wa tọ kpẹre. Emwi iran gele. Ivbi ne Ọmọdegbe. Mẹ. Iran gele kha wa ẹvbo ne ọ san gba. Ọnii nọ wẹ, owa tu odigbe mu. Ne ọ vba ru wẹ bu ima. Mẹ, I wa rhan iran mu odegbe ọ gie ima. Ọ gie emwa ghi ba wẹ. Ọ ghi ba wẹ a. Wa ma wo ọmọ vbe emwi wo wa, nọ ta ma wẹ, ọ nu wẹ. Ọtẹn mwẹ. Vbe ogie emwa ta rre wẹ, odegbe ọ ghi rẹn wi ke emwa. Erriọ iran khare. I na wẹ nẹ wẹ na. Ẹ, o ma mẹ wẹ mẹ. Eya, e lele uẹ khian. Wa wẹ vbe rẹ. Mẹ mu, I mu ẹwe ne ogie. Mẹ ma rẹn, enogie wu gbe ẹwe irẹn mẹ. Wẹ vbe jaji mẹ, mẹ mu gele mu ẹwe. Hai! Ẹ ma rẹn wẹ, kẹghe ne a de na gbe ẹfe ya zuzu, zuzu, zuzu. Uwu ne uwẹ khian, wọ khian sẹ, ọ khian sẹ. Ẹ ma rẹn wẹ, u ya ro ye ẹwe ne ogie ne ọ khian mu nẹ. Ọmwa ne ọ rra ẹre gha gu ọmwa gualọ ne ọ wẹ. Ami, erha uwẹ ye a? Ami. Ọma. Mẹ, Ọmọdegbe ne ogie, mẹ. Enogie ọre ta na, ẹ ma ni ka ma ta. Ọma. Afianma rrọọ. Ẹ, ẹ kpẹ di ha o. Ẹ ma ni kpẹ yọ ni mu. Kini gbe ya ye ka. Mẹ ye wẹ ne ogie wa gbe. Avbe emwi ne I ya fa oyọ ẹko na. Ọwọ wa do ẹwe wa mu. Ẹvbi ẹre ne ọ ka wa re. Eni ya kene ọ ya egbe na nẹ, ẹko nẹ. Sisi wẹ mẹ wo kha sẹ. I na ye fua fo. Ọni ọ kha. Nọ ya rrie ẹwe ne ogie. Oyi. Ẹ, ba mwẹ wẹ na, I ma miẹn ovbe ba ẹre. Ya vbe ọ de fian wọn ọdọ ya wo khian. Wa ju ye vbe ẹro ju ọgbẹ yuẹ. Iwọ wo ghi khian, iwọ wo ghi khian. Oyi. Ẹwẹ rẹ ya oko yọ ẹko. I ọ na ke okpọ. Ẹ, enogie, u ma enogie. Enogie mu egbe sẹ vberriọ ne ọ khian wẹ na kpe ma khuẹ vbe ẹvbo na. Ọ wẹ iran, ọ wẹ ne iran ru asọn vbe mwẹ. Iye ẹre khin. Wẹ vbe ẹko wẹ hẹn ediọn gele wẹ. Ẹmwẹ wẹ guan na. Ọ deghẹ irẹn wẹ ghi nọ a. Ọ kha ẹre. Wẹ nọ. Ọ kha ẹre ra. Uwẹ enogie ba ẹse, enogie ba iran. Ẹ, ru kha ẹre. Ọ, nene ighẹ wẹ wa vbe ọgba rriọ. Ọ ma, ọ ma. Ọ ghi gie ima na nọ na do wa vbe ya. Ọ rhe wa miẹn wẹ, ogie wẹ wa nọ, ogie wẹ papa. Ekhọe ghi gbegbe, ogie ghi. U gha ghẹ evba o, u kha wa ọtẹn wẹ gbe yin gbe. Iye. Ẹ, ya he tayọ. Te mẹ hin sẹtin tayọ, iro de gbọn. Irẹn sẹ vberriọ o, wẹ ọ sẹ mwẹ kakaka, ẹ i nọ. Obọ ẹse ghi do tọ nọ, sokpan ọ vbe da wẹ irẹn nọ. Mẹ ya igho na, ọ gha bọ, ọ da wọ ẹre, ẹ wọ ẹre, ẹ wọ ẹre. Emwi ọ rhirhi sunu, a ma ghi mu ba ẹsu, a ghi mu ba wẹ, ẹ a wọ ẹre, a wọ ẹre. A wọ ẹre wa nọ, ọ ma kere ba da dẹ vbe kpa, vbene ẹwe ni kpa. Ẹwe ni gha kẹrriọ, ẹko ẹriọ, miẹn mẹ wẹ, ẹwe ni kpa. Iran vbe wa. Ẹ, ogie mwa bu yẹn. A ghi ma na khian fi ẹwe rriẹ. Ọ ma vbe sunu. Emwi ne iran mu nẹ nọkpa wa dee mẹ, ẹ ye, ọ zọ na. Ẹ ya sẹ ogie na na ya rra na. Ẹ ya sẹ ogie. Okhian ni rhie na, ọ ye ne egbe ma kpa mwẹ. Okhian na ma je vbe nian na, I ra mu egbe na wẹ na khin, I ghi vbe do. I ra mu egbe akhuẹ, I wa khuẹ khin, I ghi vbe do. Vbe ọ mobọ sunu na? Egbe na ma kpa mwẹ. Emwi ne uwa ro, ugbo yo nẹ, nẹ dia, I ma winna. Ne odẹ na wẹ ne I vbe sẹ ugbo ne ọ rre ọkpọn uwa vba, I ma sẹtin winna. Vbe ọ ghi sunu na? Osanobua. I gha yo, I gha yo, I gha yo. I. I ma miẹn emwi ẹvbo. I nọ, I nọ evba sẹ, I nọ evba bọ, vbe I ma do ẹvbo ni. Osanobua, vbe a kevbe sẹ ọnọna na. Oye na sẹ mwẹ nẹ vbe mwẹ. Ẹmwẹ, ẹmwẹ oye ẹwe ne iran mu rre ẹvbo na, ẹ i nọ na, a wẹ erha do ẹwe mu. I nọ erha vbe asọn, I nọ ẹn vbe avan. Ọ wẹ irẹn ma ọkpa, irẹn ma rẹn eva. Ọ wẹ irẹn mu ẹwe. I vbe do ghẹ yo ghẹ rre, ẹwe erha ma mu ẹwe la owa na. Eke ne a mu ẹwe la, mẹ ma bẹghe ẹre. Ọ wẹ irẹn ma ọkpa rẹn eva, ne ọ ghi wa gbe ukoko vbọ nian. A wẹ usẹki ne ọ de vbene ọ ma na miẹn kue, a kpe ma khuẹ fua ẹvbo. Hai! Ye, mẹ ma ya gbe erha mwẹ ne u da wẹ. Ẹvbo ne ọ miẹn ya ru emwi, ẹ ma, wẹ ne iran gualọ otọ ẹse. De ma ya ra si na ye erha mwẹ orhu nian, a ma rẹn. A gha kpe ma khuẹ baba na. I ya miẹn erha mwẹ. Ẹ i wa mu vbe asọn vbe avan vbe mwẹ. Osanobua, ẹ i ọmwa vbe ra ye ọmwa rua. Ọgba na wẹ irẹn ma ọkpa, irẹn ma eva. Iran ma miẹn vbe obọ. I ma emwi ne ọ khian ize, ne ọ wa sẹ okuo ye ẹwe rre na, ẹ ma gu, ẹ gu mwẹ rin. I rinmwian erha nẹ ne ọ la ghogho, deghẹ ọ ghi vbe nọ, ne ọ ya mu uwu egbe. Uda ẹdẹ wẹ uke ha miẹn etẹn mwẹ titi la. Deghẹ ọ ghi vbe nọ, a na dobọ a ta khian, a khuẹ vbenian na vbe fo nẹ. Erha wa wa gua wẹ ne iran ya miẹn eko ye miẹn ma ọkpa eva, a kpe ma khu irẹn, ọ ma sẹ. Hey! A kpe ma khu ẹre, a ke sẹ. Hey! I ghi miẹn eke rhie aro ghe vbe ọ na ẹvbo. Egbe na ya wa guọ mwẹ vbe mwẹ. Ọ emwi wa mu ro ka sẹ ọka vọ. Je la wo wo, wo baba guan. Wẹ guan ne u da ma nọ ya mẹ khian ọmọ ne ghi mwẹ ra, a do a ya gie ọmọ khian wẹ ra ma khuẹ la egbe ra mwẹ oje we. Osanobua. Ẹ i ọmwa vbe ra ye ọmwa rua. Vbe ke ẹmwẹ wẹ na, vbọ ya dere na, vbọ ya dere? Erha mwẹ ma ra dẹ. Emwi ne a vbe tama ruẹ vbe mwẹ la, ọdọ vbe rre ban, ne u vbe rinmwian, ne ọ la ghogho, ne ima kobọ kugbe rinmwian, ne ọ ya miẹn kue, deghẹ ọ ghi nọ, ne a miẹn eke na rẹn wẹ vbọ. Rhunmwuda baba na nian, usẹn ke gba nẹ. Ọmọ ma ra dẹ ye, ọlọghọ kevbe ọ na kugbe, ne ọ ma ru. Arowa o. Arowa. Imẹ nọ. I te kpa, a khẹke ne u vbe nọ wẹ, zẹgiẹ do aro ne I do miẹn. Ọ ya mwẹ vbe do miẹn, I ke kpa, ọ bọbọ. Ẹ kpa vbe nọ ne ọ sunu na. Ẹ nọ, ogieva mwẹ, lahọ. I ka hẹn vbene I ye hẹ, sokpan ọkpa nọ, ne ọ ka mwẹ ẹvbo, ya kodẹ kodẹ. De uwẹ gele mu ẹwe nii, ne u mu ẹwe nii ladian, mẹ gha deba wẹ rinmwian. A dobọ vbe kha wẹ, emwi ne u gha viọ rre, mẹ gha deba wẹ zẹ nii. Ne u la rhunmwuda, enogie ya yan, vbene enogie ya ta ẹmwẹ ẹwe nii, a, ẹre na mẹ te lẹ rre. Emwa vbe ta ẹsẹ vberriọ wẹ iran miẹn ruẹ vbe u mu ẹwe nii, iran miẹn ruẹ vbe u gha si ẹwe nii khian. And odegbe ẹre nọ, ẹre ovbi ẹwe. Ọ keghi gie mẹ vbe orhiọn, a, I na wẹ a bu ruẹ rre ne u la ogieva nẹ. Orhirho, orhirho ghe. Hai! Ogieva mwẹ, wẹ sẹ, sokpan ọkpa nọ, ọkpa ne I nọ vbọ, vbene uwẹ re mẹ sẹ vbe ẹvbo na, wẹ yayi iran sẹtin gua do vbe ẹvbo. Ma miẹn emwi vbe uwu ẹvbo ne ọ ya do. Ẹ te ma te hẹn, sokpan vbene ọ ghi dee na, mẹ gha ta, I gha miẹn mẹ vbọ. Ọnii ne ọ wegbe vbọ na, ọnii okokoko ne ọ wẹ ẹre. Ogieva, ẹdẹ vbe rre a ya si ẹre ta. I ma rẹn ọkpa, I ma rẹn eva. Ẹ i vbe mu arhuẹn ọkpa ne imẹ, ne ẹ ye ọsẹ ọmwa gie, gba koko tota si ọkpa wẹẹ ẹvbo Enogie, I mu ra, I khian ya khian wẹ a, I khian gbe ẹre a, ẹ i ye ẹvbo ya ru. Ọmwa ne ọ vbe khama irẹn wẹẹ imẹ ọ mu ẹvbo Enogie, ọ wẹ sẹ, vbe ẹsẹ ọkpa nọ, a ma miẹn ọmwa ọkpa ne ọ ladian sosẹ, wa ru irẹn gbe sẹ, but a wa tae khian, vbe tama irẹn. Asọn ya tae o, avan ya tae o, ukpo ẹtin wan yọn, ma ghe ẹghẹ ne I ya ta. Rhunmwuda ọkpa, ọ i gberra vberriọ, I ma yayi rhunmwuda rrọọ vbe ẹvbo na, ne imẹ tie tama. Ọnii kevbe ma vbe wẹ ọkpa rre emwa, ọnii ma vbe wẹ gogo gbe sẹ. Ọ ghi nẹ, ọnii gele rhie ma wẹ I ma họn ọkpa ne I ma. I ma họn ọkpa, I ma rẹn eva. A ma wo gie a ma ru wẹ. Ọma, ọma, ọkpa din na, vbe ọ rhirhi a ye hẹ, ye ro iyo ghe lahọ, mẹ khan i sẹ do, I te vbe rre, vbene ọ rhirhi a ye hẹ ne u lahọ ghwoghwo, gu mwẹ hẹ. Ọmwa rhọkpa i rrọọ nian, ne imẹ i vbe gu uwẹ ọse vbene uwẹ ye. Mẹ gha ye vbe die owa uwẹ, emwa eso ye vbe kan ọghe mwẹ. Lahọ, lahọ, ẹmwẹ na miẹn na fi otọ. Ọmọ, ya yo ne ọmọ, ọ gie ba mwẹ, ọ gie ba mwẹ. Wẹ ẹwe ne uwa sẹdẹ ra ẹwe ne u ya ru ye, ọ ma kpọlọ sẹ, ọ ya wẹ ya mu ọghe ne ogie. Ne I ya gualọ igho, ne a ya dẹ ye ne ogie, ne a miẹn eke na rẹn vbe ẹghẹ na, ne a ghwoghwo nẹ. Ọ tie wẹ ba. Ọvbokhan mwẹ wẹ sẹ. I ka obọ kpọnmwẹ wẹ ka obọ. I wẹ ne tie wẹ. Vbe sokpan ọkpa nọ, wẹ ghi khu wẹ ghe, de imẹ gha sẹtin wẹ wẹ mu. Ra, I ma miẹn wẹ ghi mu vbe ẹvbo, irẹn vbe ọghe ne ogie, ẹghẹ ya mu. I ghi mu ẹkhian ra, I ghi gbe ẹre ra. I ma ye vbe ku vbe ọmwa ni. Vbene ẹmwẹ na ya rre otọ na, I ma rẹn vbene I khian ta ye, wẹ ọ ghi mẹ vbe owa. Mẹ khian rrie ore nian, a ne iran rrie iko ne iran khama Enogie wẹ ọdafẹn mwẹ ma mu. Irẹn ne u gha sẹtin, sokpan vbene ọ ghi ye na, ọ wa gba ẹre ya fẹfẹfẹ vbe wẹ, uwẹ ọ do ẹwe na mu. Levba sẹ evba, a wẹ Enogie vbe ta sẹrriọ wẹ, ọmwa rre evba ne u họn vbe u tae wẹ, u gha bu ẹwe Enogie na mu, emwi rhọkpa i sunu. Sokpan Enogie ma sunu ye ọmwa ni, ọmwa rrọọ ne ọ sẹ. Ọnii ọ ghi gha gbobọ gbunu ne ọ rrọọ, ọ ya mwẹ tie wẹ na rẹn ne u la ghwoghwo, ne uwẹ miẹn ẹko na rẹn ne ọ vbe khu wẹ. I gha gbe gue nuẹn, sokpan mẹ ne a ya dẹghe Enogie, ne ọ miẹn eke na rẹn wẹ vbe ẹmwẹ na. Hai. Mẹ, wẹ ọ, mẹ khama ọmwa, mẹ a dẹghe Enogie. Mẹ rororo. Ẹo, ọ te ye mẹ, ọmwa ne ọ tama Enogie ne iran sẹtin ye ladian, ne imẹ tama wẹ ẹwe Enogie ya do ẹre mu. Ẹn? Lẹrẹ, wẹ nian wẹ mẹ khian sẹtin do Enogie ya nọ wẹ, torí ọmwa ọba na rre. Ọ nọ ne iran lọghọ, ẹo, ọ tama iro ni nọ wẹ. Wẹ ku ẹre wẹ, iyẹn ọmwa fọfọ a ta ye obọ eva guẹ, agbọn Ezekẹ yọ wẹ. Wẹ i ghẹ nian, ovbi ima ghe ne u kha khare, ọ rre school. Ẹdọghọ, ọ vbe mu egbe ne ọ ya la school. Eni ya fẹfẹfẹ, ọ ma sẹ ne ọ si igbọvua. Igbọvua ne a ya khin nẹ, a do bẹghe nian wẹ ukpa ọ khian la uwu ima na, a i iran na le emwa na rre, ne a vbe la ghwoghwo, wa wẹ ne I diguẹ, I ya diguẹ iran lahọ. Ne ima ya rhie ivbi Enogie ne ọ la ghwoghwo, ne ọ mu ẹzọ na ye otọ, ne a ya gualọ vbene a ya dẹ yọ. Iye, iye, Iye Osamakue, yọ mwẹ mwẹ ghe sọn. I ya miẹn ẹre ne I gualọ ba ẹre ne a ya dẹ ye ẹwe na. La ghogho na ne u miẹn kue. A deghẹ nọ, ne imẹ tie ovbi mwẹ ghẹ ẹdẹ ọghọ ne ima ya rinmwian enogie. Wẹ de nọ. Wẹ de nọ. Wẹ mu ẹwẹ. Ẹ o, ọta ni yo ni nọ wẹ. Wẹ ru inọ rẹ ẹvbo na wẹ, ọmwa ne ọ ra ẹre, a ya ẹkpo kukpẹ. A ya ẹkpo kukpẹ nẹ, a su ẹkpo ẹkpo. Imẹ khin wa sẹ egbe. A do ya vbe khin ne ọmọ dọ nẹ. Ya emọ na khin gu mwẹ a kokẹ. I wa na wa ze ebubẹ ne ọ ba la zẹ ye ọmwa rua. Wẹ vbe ghee ghee la ghogho nẹ. Ne ima vbe dọghọ ya rinmwian enogie, ne ọ mu ẹzọ na ye otọ, ne ọ rẹn wẹ rre, ne ima i ko gualọ vbene a ya sẹ ẹwe na rre. La ghogho. Ọvbokhan mwẹ wẹ sẹ. Ne imẹ Izogie, iran ya rrie ẹguae ne I ya miẹn ku emwi ne ima na ọkpa eva. Vbene enogie vbe khama kha iran khan wẹ, iran ghi, sokpan ọkpa nọ, ima na ọkpa eva. Ẹ tie ẹbọ, ẹ tie ẹbọ, wa vbe tie ẹbọ nian, ọ vbe kpa banbanna nian wẹ, ghẹ, erha utọta iba, erha mu ẹbọ gbọ na, erha mu ẹbọ gbọ nọ na. Wẹ wẹ mwẹ ọ la vbe ẹgogo vbe ẹvbo na. La ghogho, la ọ, la ghogho. Ya rhie abe na rhuọn ọkpa, deghẹ ọ ghi vbe nọ. Ọmọ, irẹn mwẹ ne u ta. Gi ima ma yo vbe azẹkpẹ, a da ovbi ẹvbo akhuẹ nọ ne ima ya rinmwian enogie. La ghogho. Irẹn mwẹ ne u ta, I yo rhie ekhọe. Wẹ. Ọni sẹ ẹgiẹ. A ye sẹ tọnọ na. Ọni sẹ ẹgiẹ na wa. Ovbi ẹki ọ ma wa ke mo ke wa. A ya gu ẹguẹ. A vbe miẹn egbe vbe na. Ẹyẹ zọma gie. Ya wẹ gie vbe. A o, vbọ I miẹn sẹ vbe nian na, ẹyẹ zọma gie. Ọ ya mu ẹwe ne enogie a ya rrie ọ. Ẹyẹ zọma gie. I ma yayi. Usọ ghi sua. Uwẹ ẹvbo na vbene ọ digba sẹ, ugbẹn ẹyẹ zọma gie ọ kpọlọ sẹ. Wa lala fo, ne ọ rre obọ nọ wa lala fo. Do hanmwẹ ne ọ ghi gbe. Emwi ọkpa rrọọ nẹ vbe, emwa ni ma ma sẹ ya vbe ẹvbo na, ọmwa rhọkpa rrọọ ne ọ ma sẹ vbe ẹvbo na, ọ na miẹn wẹ we, ọ ghi ya do mu. Ẹ o, I ma yayi. Ẹ? Ọ ma, okiekie a miẹn. A miẹn. Ọmwa ne ọ ya ba oghe na. Ọmwa ne ọ ya ba oghe na. Okiekie ẹre, ẹ khian ma ne ọmwa ni, ẹ khian ma nẹ. Wa wo ghe. Ne u ya ye khuẹrhẹ, lahọ, ẹ i do rinmwian yi, ke imẹ ko rinmwẹ. Lahọ wo wo gie mwa. Lahọ. Lahọ wo wo. Deghẹ nọ, I gha dẹ yọ, ne u rhie ẹghẹ mẹ ne I do ya sa ẹre. Lahọ wo wo gie mwa. Iwu wa din gbe. Vbe wẹ na na uwa ru? Avbe uwẹ na uwa ru? Wẹ na mọ, u na vbe rre wẹ lele iyuẹ. A yẹn do wa gbe ẹre ne ẹghẹ ne odegbe. A vbe khian gha dee na ni, ma bẹghe wẹ evba ogie mwa. Sokpan ne u la wo wo, ne I rhie ẹghẹ mẹ, ne I dẹ yọ. I gha dẹ yọ, la wo wo gie mwa. okaro, ọ i rinmwian ma kuẹ. Awa mwẹ ne okaro, ọ i rinmwian ma kuẹ. Vbene I ghe uwa na, wa gha khama owa, ya khama erha wẹ, wa wẹ erha, wa wẹ mu odegbe mwẹ ladian. Ọ gha mu odegbe mwẹ mẹ, ma gba mwẹ gbe ẹzọ. Irẹn wẹ, vbene a ye vbe ọmọ na mu rre, eke na ye, ẹ ra ye, rhunmwuda ọnii, u la ẹvbo khian, wa la ye gue vbe rre, gu mwẹ bẹghe kufua. Ọ la yan. La, la, wo, la. Ogie mwa la, la le kue la, wo, wo. Ẹgiẹgiẹ! Ladian! Ọ ma mu uwa, ọ rhirhi ma gbe ku uwa. Ọ do ghe emwi, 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 a gha kpe mwa. Ọ vbe kpe emwi ne uwa. Ọ ghe ya mu odegbe. Ogie mwa gha tọ kpẹre, u rre dian. Mẹ a vbe ugha odọ wu odọ ra. Na mwẹ nẹ. Lahọ na mwẹ, ne ọ yan mwẹ yan okuetọ ọkpa rrọọ vbe uhunmwu. Ne ọ wẹ ne I gha rẹn vbe asọn ghi ẹvbo. Lahọ kha mwẹ ne I gha. Ne I khuẹ rre ọmọ tuẹn do rinmwian mwẹ. Ivbi ọkpa rrọọ ne ẹ gie ya lẹ ikhuo ọmọ, lahọ na mwẹ nẹ. Ọviẹn okhua kẹ I gha khin, ọviẹn uwẹ mẹ ghi khian ọ gha rria na rria vbe ye ne ladi. Lahọ na mwẹ. Lahọ baba. Ya lẹ ikhuo ne ọ tuẹn do rinmwian mwẹ. Lahọ. Ọkpa khian sẹtin kpa sẹ yọ. Irẹn khuẹ nẹ. Lahọ na mwẹ nẹ, lahọ. Ọviẹn okhua kẹ I gha khin. Lahọ, irẹn khuẹ nẹ. Ẹdẹ owo gie mu owa guọghọ ye. Lahọ na mwẹ. Lahọ, ya lẹ ikhuo. Lahọ. Lahọ na. Wa tọ kpẹre. Ee, ogie kha ẹmwẹ ne ọ ba giẹ. Vbene I ghe wẹ na nian. Wa nene ọmwa vbe ya kpitan wẹ ku iyale khuẹ vbe ma mwẹ. Ovbi mwẹ roro, a wẹ ọtuẹgbe, ọmọ ne imẹ biẹ, ne I ye ẹko ne ọ zobọ zobọ vbe ẹko mwẹ na, ne I ye eke mwẹ na mu. I te do ku kẹsẹ vberriọ, ọ ma he rra dẹdẹdẹ. Ẹhẹn, iran rre, igue iran rre. Ee, emwa ne iran do la o, a wẹ na do zẹ emwi tẹ mwẹ, na do zẹ yọ vbe egbe. Emwi tẹ mwẹ, emwi tẹ mwẹ, emwi tẹ mwẹ oyi. Ọmọ ne ọ rhie okhuo nẹ, a ghi kpa vbe ẹtu unu, ka ke ọmọ vba mwẹ. Ii, ẹvbo erha ni nọ, a rra vbọ, ọmwa ne ọ rra vbọ, a kpe ma khuẹ. Ẹo. Ii, emwi tẹ mwẹ rre, dọmọ ne iran tọ na ma. Imọmọ ne iran ta ma, I gha wẹ ne I bu ẹtẹ mwẹ ne I ya tama iran nian, a gha gie mwẹ. A wẹ, what a walking gym. Ii, emwi tẹ mwẹ rre o. Udazi, vbe a khian wọ na re? Ii, a wẹ te a wa muẹn muẹn. Ẹ, a wẹ wa ghe yọn muẹn. Ọmwa ne ọ do khama mwẹ, wẹ te a wa muẹn muẹn. Ovbi mẹ rhurhu. A muẹn muẹn gui. Ii, vbe ọ rre ẹguẹ yi? Ne ọ ma rẹn te dẹ. Emwi ne imẹ wa miẹn vbe ẹmwẹ na, eghian na khin. Eghian ẹre wa na khin. Ọna ẹre obọ kẹkan ye ye. Eghian. Iran ni sẹ gualọ eke ne iran la, iran ma miẹn. A ka be, egbe gha ma mwẹ emwi, ọ gha ma mwẹ emwi, ọ gha ma mwẹ emwi, I gha lovbiẹ miẹn ovbe. Vbe ọ khian sunu Osanobua, Udazi. Ẹmwata na hia. Ọre, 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 ọre. Ọ ma, I mwẹ emwi ọvbehe ne I khian ta. Ọ wa ma rẹn ne unu ọmwa nẹ, a bu yin. Erriọ a ta gha khian, erriọ a dẹ, erriọ gha dee. Ya miẹn mu emwi. Ya khian khian ọna rẹ o. Emwi te vbe na khian o.